Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ hui htaꞈ bvuhꞈ piˇ ve liꞈ nyiˇ k'oˆ teˇ k'oˆ. 2 Hteˇsaˍlawˇniˆ liꞈ ka naˆ uiˍ 1. Pawˇluꞈ, Siˍlaˍnuˆ leh Tiˆmoˉseˍ hui lehˬ, ngaˬ hui ve Awˬ pa G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ awˬ hk'aw lo chehˇ ve Hteˇsaˍlawˇniˆ Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ htaꞈ liꞈ chi teˇ k'oˆ bvuhꞈ laˇ ve yoˬ. Awˬ pa G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon awˬ shinˉ leh dawˇ sha gaˇ sha tuˬ nawˬ hui geh cawˬ piˇ-oˆ. Awˬ viˉ awˬ nyi teˇ hpaˍ-oˬ, nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh cawˇ tehˬ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hui yonˍ ve teˇ ceuˬ uiˍ la maˇ la chehˇ leh, nawˬ hui hk'a peu-eˬ teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ htaꞈ haꞈ daꞈ ve teˇ ceuˬ maˇ la chehˇ ve pa taw, ngaˬ hui chi hk'e chiˇ mvuh keunˍ ve yoˬ. Hk'e te leh, fawˉ ve mehˍ ve leh tuꞈ ve hkanˍ ve hk'a peu-eˬ htaꞈ nawˬ hui g'a hkanˍ ve awˬ hk'aw lo, nawˬ hui nyi ma yeˬ leh yonˍ chehˇ taˍ ve pa taw, G'uiˬsha ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ mehˆ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui nawˬ hui htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Hkanˍ ve awˬ hk'aw lo nawˬ hui nyi ma yeˬ ve pa taw, G'uiˬsha hteˇ lehˍ suhˉ jehˬ ve awˬ heˆ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ awˬ pon nawˬ hui hkanˍ chehˇ leh, mvuhˇmiˬ oˇ ve htaꞈ keunˍ daꞈ tuˬ yawˇ te chehˇ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ lehˬ mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo yawˇ ve kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ ve mvuhˇ naw ma tcuh yaˇ hui geh teˇ geh aˬ miˍ awˬ g'euˆ ba jaˇ ve awˬ hk'aw lo tawˆ la ve teˇ yanˇ, chi beuꞈ nawˬ hui htaꞈ fawˉ mehˍ chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ htaꞈ yawˇ k'awꞈ fawˉ mehˍ piˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, fawˉ mehˍ ve htaꞈ g'a hkanˍ ve nawˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ, ngaˬ hui geh teˇ geh g'aˇ jehˇ piˇ tuˬ ve maˇ k'oˆ, hteˇ ve cawˇ ve yoˬ tehꞈ G'uiˬsha dawˇ taˍ ve yoˬ. Oˇ htaˇ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ shiˍ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve ha lehˬ ve bon hkawˇ htaꞈ maˇ na yuˬ ve chaw hui htaꞈ maˇ k'oˆ, yawˇ hehnˇ chaweh k'awꞈ te hk'awꞈ piˇ tuˬ yoˬ. Yeˍsuˆ k'awꞈ yaꞈ la ve teˇ nyi htaˇ, chaw oˇ ve teˇ hpaˍ lehˬ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ htaꞈ kaꞈ, awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a biˇ cawˬ ve yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ kaꞈ g'a hpaˆ daꞈ leh, co co taiˍ taiˍ luˬ ve sheˆ ve htaꞈ g'a hkanˍ tuˬ yoˬ. Oˇ ve teˇ nyi awˬ hk'aw lo Yeˍsuˆ lehˬ, yawˇ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ htaꞈ pa taw awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ leh, yonˍ ve chaw hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ anˇ leh chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon yawˇ laˬ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shaˉ hkiˆ hkanˍ ve htaꞈ nawˬ hui yonˍ ve pa taw, nawˬ hui htawˇ oˇ ve teˇ moˍ awˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yoˬ. Nawˬ hui awˬ pon ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chi hk'e bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve G'uiˬsha kuˬ yuˬ taˍ ve awˬ bon htaꞈ nawˬ hui keunˍ ve chaw hpehꞈ la tuˬ maˇ k'oˆ, daꞈ ve htaꞈ hk'a dawˇ law ve hk'a peu-eˬ leh, yonˍ ve awˬ hk'aw lo hk'a te ve kanˉ hk'a peu-eˬ yawˇ ve kanˇ paˆ htaꞈ pa taw nawˬ hui te peuˬ hpehꞈ tuˬ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui bon lawˬ chehˇ ve yoˬ. Nawˬ hui chi hk'e te ve k'o, ngaˬ hui ve G'uiˬsha leh Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ bon uiˍ jaˇ maˇ jaˇ ve hk'e, nawˬ hui htaꞈ pa taw ngaˬ hui ve Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve awˬ meh awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ leh, yawˇ htaꞈ pa taw nawˬ hui htawˇ awˬ meꞈ awˬ hponˇ g'a tuˬ yoˬ.